Lamanda ya riali 1500 uheya odjumwa yapvo nde yakalantsiza haina mdru ikao utsudjo stehi esharia shahe zindo zaho mdji wa ezi Moroni. Zinu zipvenuha harumwa mgombeyano wafanyishiha usiku wa leo harumwa eshindo sha Mbwani baina yahe polisi municipale nanu wandru wabaliyawo emaguruweti watso ustehi zendziya yaladhimu emaraiya wadopvira ndaona emagari. Na baanda wandru wanu wahenda na ubohwa ezindru zahawo, rende na udjivumbiha harumwa ilameri ya Moroni ili ridjuwe eshatsongeza watso ushinda hwelewana ndaona wandru hazi. Na ridunga emaelezo zaidi ya Twaib, dhwamana wahe polisi municipale yaho mdji wa ezi Moroni. Nafikiri ka bon, udja nyinyi mdje pvanu ndeheli mwaona efudu ne zindru zabalwa udja pvanu. Hukaya wandru wanu warengwa, zindru zahao zirengwa ndawo ne zindru. Hauka tsi nde zindru bahi sha pvo mwono wa mwandru ngwao pvondze yapvo. Wanu wandru ko ngwabayawo epare, ngwabayawo endziya. Ngaitsongao ukaya e circulation, rono ka entsi yahatru ngasina ndziya ntsashi. Eka leo tsena renge wo magari ngao mendji, rirenge na maguruweti na wandru ritso pareni hauhuza, apvo kapvatsi hata ndziya ya upvira. Ripviri kabla handani riwaonesa opvahanu ko ngwadjo udjuwa ukantsi, no pvahanu ko kwana udjuwa ukantsi. Riwaeleza ukaya hena mndru udjo kantsi pvahanu ko kadja lazimu yakentsi. Ngara mndru udjo dja ho la mairie, yadje yadjeleze, yaremwa na lamanda, e lamanda pvanu muhimu tsi nde mapesa, sha pvanu mndru yaremwa lamanda, ibala haelewa she itrendwa yafanya, ukaya hafanya nayi, ili maudu yatsidjo redjeza. Eshi Komori, mndru udjo enda hafungwa, hakantsi hula hamba ila maison de repos. Sha ngamfikiri ukaya, enamna rifanyao hazi pvanu, eka leo mndru ulo na zindru za riali 3000, hau riali 1000, ho guruwetini hahe, hadja haremwa lamanda 3000, apvo kana rudi redjeze erreur ile. Wa upande wahe mabahazazi wafanyao hazi harumwa eshindo sha Mbwani, waheza ledji ya ukana ngwadjelewa eka haina usiku ngwatsungo hambwa lipva djau na lipva djau, na hunu hata hapvaha kwatsushinda unikiwa ze haki zahao. Sababu ntsundo pvanu, la mairie, kila siku ridjidja shindoni wahirengea maguruweti yatru, wahija wahiri rema lamanda za mpesa tu, kila siku, kila siku tu, wapvo, deraja unu mbardje, rihadisi ntrongo yo be wasi karisi, bala karisi dhulumu, wala karisi harina mafia. Wala si karara zi ordre za obwa si stabiliser harumwa situation, afeti wahija wahiri, ilatsia wakati tu wahiri fanya ntrongo mbovu. Holiho nde madhwamana yo la mairie ngwamba waringa mtsukusi opare ni mkantsi zinu kwela undrabo? Zihama pare ni barkentsi zo ntrambo. Kapvatsi mtru mbaye utowe guruweti lahe pareni. Wasi rikentsi harina territoire, comme ça, mba na magari yasipvira na damu yasipvira tant que yani secteur principal, waritowa amba wasirenge litsanya nguma djana ra borsi attendez déjà ndisa ulipva droit. Warirenge ya kila mtru 15000 na mashaka oho na mba, bon, wasirenge lidza stabilisation, joueur kentsi déjà ngasina 9 mois à 10 mois. Nyangu mouvement wandrisa amba si karisi para bo kentsi wala kartsi jora kentsi dagoni tu befo rije dans la zone, je riattende mariziki yatru, mana si karisina hazi zangi, na rentsi pia zi diplôme, mabesini, karisi para za ufanya fo replier de shindoni bo karisa aribe ruvulumu. Mkontsi wendeleya le tasi lahe yaho ayinu harumwa le daho laho wanabunge wa Komori hunu rambao Palais du Peuple. Na mkontsi unu uka utsanganya wandruwashe wa kisiasa, hudja wandruwashe wakao djikingiya harumwa mhono wa hazi, ili wende wahadisi pvadzima enamna wadjo ushinda wambilisize ye mdrumshe mkomori yadjibasa uwe ha udjitenga harumwa maesha bora na mhono wa hazi wa daima. Rangu ye gouverneur wahe she isiwa sha Ngazidja, hudja wananya wadjiyao harumwa mva wa kisiasa nane entrepreneuriat, haina mdru hende na wonesa ye fikira yahahe, no ili ye mwanamshe mkomori yashinde yadjilindzanyishe ne mwanamshe wahe dunia kamili, haswa ndio harumwa le bara la Afrika. Na baada omkontsi unu wahenda na ukaza kifu, rende na utsengelea e délégué wa husawa wahe mdrumme ne mdrumshe, naye hadjiyamwa he namna inu. Kaya, inu sho isho shafanywa rangu 2017. Tsi ngodjo shinda, ifanywa ni 12 femmes, wakati yo, wao wanawashe tu bahi, wakajitolea, wafanye shiyo. Halafu, e madhumani yo ra dhumani ya leo, ndo ukaya, ridje ridjuwe. O wanawashe wao rangu 2017 hata leo, ngwao wandru hindri. Ye wanazidjana wahodja après, e wanawashe surtout, wadjuwe tsena wadji inspiré par rapport à shila shiyo, wadjuwe wandru wamba hindri, wanawashe wao, mana ngapvo mdzima mwa wanawashe, tsi mdzima, ngapvo waili, wararu mwa wanawashe wao, mdzima ye député, mdzima ye gouverneur, mdzima ye présidente wahe droits de l'homme, hanu Ngazidja. Haizo, wao wandru, wanawashe ma modèle, wakaya ye jeune génération, ngwadjo djuwa wadji inspiré, uka pvanu, tsi mpaka mndru ya amdjudjeleza dje. Tsi mpaka mndru baki dahoni sheka ya amwe au niveau politique tsena, mwanamshe udjo ukana leadership. Nde mana rafanya majadiliano yanu, ili ye shiyo, wanazidjana, wanawashe watru, wana hatru, washidjuwe, ili wadjuwe wadji inspiré, hamwe shiyo isho. Ndrabo na tsena ndrabo, emadhwamana wa uziri wa dini ngwadja hiba 15 000 euros. Zinu ziwoneha harumwa majadiliano ya kitrangazadji yaendelea omtsana wahe edjumwa inu harumwa ledaho la Le Select. Na holiho nde madhwamana wa uziri wa dini ha daraja he she isiwa sha Ngazidja, waziwonesa ya ukana emgongeano unu nguwo baina yahawo ne madhwamana wahe lebavu la Mbwankuu, hapvo yakaya ngwatsungo hamba ya uka zehazi zahe emadrasa ya uziri wa dini wandzao waifanye harumwa lebavu la Mbwankuu, zehazi zinu kwana ushinda wazifanye. Wadjiruhusu holiho nde madhwamana wa uziri wa dini wafakuwa zehazi zinu, na hunu emadhwamana wa uziri wa dini kwatsi tayari leo hazi wazitria ndziani zitsohambwa leo zirengwa pvatsina mwelewano baina yahawo, bayi kwaye arudhi wafanyao emadrasa inu, inu wanikiwa ni mwana Mbwankuu. Hama ndeheli Adil mdzima mengoni ne madhwamana wa uziri wa dini ha daraja he she isiwa sha Ngazidja yazionesao. Ya udziro wadjihundra ndo ukaya, wafanya video ndraru, wafanya video ya wadzadze wa Mbwankuu, waonesa ukaya uziri wa dini washindi haye hazi yahawo, apvo nge wadzadze wa Mbwankuu warenge hazi, wafanye, ha usahilisha uziri wa dini. Udziro wadjihundra yapvo ndo ukaya, badala yambe uka ngwasaidia uziri wa dini, sha wamba ngwarengao hazi, yapvo waritowa harumwa hazi, kazidjaka za kifu, sha waroha makalima madziro, hauka wende walaiya ukaya uziri wa dini, hau ye raisi wa hishima, hende na huzinia. Ndo harumwa mafunvu ya mali yarengwa no wa Mbwankuu, wayapveha harumwa le shama la uziri wa dini, na zaidi ya 15 000 euros irengwa ne raisi wa hishima wahatru, fundi Musa Adamu Mbalia. Ndrongoo ikao, ze ndrongoo izo kazidjaparo djiri, ze ndrongoo izo kazidjaparo fanyiha, ze ndrongoo izo kazidjadjiri. Neshelea lika uka uziri wa dini, rifanya madjilisi mararu. Ni madjilisi ya mwando rifanya omwaha 2021, harumwa omdji wa Paris wa Farantsa. Madjilisi ikao emadhumuni yahawo nde hazi ya Mbwankuu, ikao emali yaundrihapvo zaidi, au rambe 32 000 euros, nde mapesa yabaliwa hudja hunu Moroni, radja rayatria harumwa ikonti yahatru iliyo BDC, ili ifanye ze hazi za Mbwankuu. Wafanyiha madjilisi mayili ya pvili, yafanyiha o foyer de femmes ya Moroni, ikao emadjilisi yawo, emadhumuni yahawo nde ze projet ntiti za uziri wa dini. Yapvo nde ze madrasa zahatru zaka ho masiwani, zaka usaidia uziri wa dini. Madjilisi ya raru yafanyiha harumwa entsi ya Marseille, mwaha djana, ikao usaidia ye centre yahatru ya ho mdji wa Dzahani. E madjilisi yane nde yawe rafanya juzi, yahe concours, ikao yaka usaidia ze hazi zahatru za ho mwaha 2023. Wa Mbwankuu, hau wadzadze wa Mbwankuu, watekelea ukaya, warwa wafunvu la mali, udja harumwa le shama la uziri wa dini, na i 15 000 euros iyo irengwa ni fundi Musa. Ngareshelezao pvanu usoni mwa watrangazadji uka wa Mbwankuu kwadjabaliya 15 000 euros, udja harumwa le shama la uziri wa dini. Uziri wa dini, karidjafanya madjilisi mane, hasibabu ye hazi ya Mbwankuu. Ye hazi ya Mbwankuu ya rifanya madjilisi ndzima, nde ya Paris, ze mali zitwa harumwa konti ya BDC, ikao ye trésorier wahatru, ne SG wahatru, ne vice-président wahatru, ndo wandru walo matso harumwa ye konti iyo, ne ze konti za uziri wa dini,